Meie oleme tulnud täna Ahaa keskusesse kaema ja vaatame, mis siin põnevat on. Ja siin on üks selline vahva näitus nagu meeltesegaduses. Ja meie oleme ka meeltesegaduses, tegelikult meile heites oleme, sellepärast, et me tahaks õudselt pilti teha, aga siin on nii hämar ja lihtsalt võimatu on saada teravaid pilte. Täna me proovime teha pilte hämaras, ehk siis peaaegu pimedas, nii, et need oleksid teravad. Vaata, mis moodi seda saab teha. Aga enne kui me sinna sisse läheme, siis mina võtan ka aja maha ja proovin natuke naelavoodi veel pikutada ja puhata jalga. Sellisest kättemerest tuleb siis pointi veel läbi tulla, et jõuda näituse saali meelse segadus. Ja olemegi siin nüüd näituse saalis ja siin on tõesti hämar ja ma püüangi nüüd teha pildi vaatama, kas see tuleb terav või udune. No ma julgeks öelda, et udune, mis udune. Mida me saame teha, et meie pildid ei tuleks udused? Punkt 1. Me saame alati kaamera tundlikkust tõsta. Ehk siis ISO parameetrid määrata selliselt, et me saaksime säri aja võimalikult lühikeseks. Paneme siin praegu siis säri ajaks näiteks 6400 ja vaatame, mis me nüüd saame. Nii, ja tegelikult me saame põhimõtteliselt säri aja piisavalt lühikeseks, et meie pilt on terav. ISOga on see probleem, et mida kõrgemaks me ISO tõstame, seda rohkem kannata meie pildi kvaliteet müra näol. ISOle alternatiiviks on kasutada välku. Me jätame ISO ikkagist võimalikult madalaks ja kasutame hoopis lisavalgusallikat, milleks on antud juhul siis kaamera peale asetatud välk. Nõnda saame me jällegist tänu rohkemale valgusele särjaga lühemaks teha. Nagu näha, oleme saanud ilusti terava pildi ja ehk siis me oleme momendi tarretanud, ehk siis salvestanud. Nüüd välklambil on jällegist oma probleemid. Ehk siis nagu me näeme pildi pealt on valgus ebaloomulik. Ta on selline tugev ja konkreetne valgus, mis võibolla ei sobiks meie antud miljöösse. Eks nende kahe vahel, siis kas ISO või siis välklamp kumba kasutada, peabki nagu otsustama sõltuvalt miljööst ja sõltuvalt sellest, mida me tahame oma pildiga saavutada. Kui me tahame aga pildistada situatsioonis või asju, mis seisavad paigal ja ei liigu, siis on meil tegelikult veel üks võimalus juures lisaks eelnevatele. Nimelt me saame kasutada statiivi. Ehk siis panna kaamera paigale seisma ja sellisel juhul võib meie säri aeg olla üks kõik kui pikk. Vastavalt nii pikku meil tarvis, kas või 10 minutit, kas või tund aega. Kus kui meie objekti ei liigu ja kaamera ei liigu, siis kõik asjad on paigal ja nõnda ei tekinud uudusust. Olenegi oma kaamera asetanud statiivile, valinud välja objektid või pinna, mis ei liigu ja hakkan seda pillistama nõnda, et minu säri aeg on praegu 3 sekundit. Ja nagu me näeme, on kõik see, mis meil staatiliselt paigal seisab, on ka pildi peal terav ja kaadri vasakus servas on isegi näha kedagi tegelikult inimest liigutamas ennast ja tema on udune. Hea on ta selles suhtes nõnda kasutada, et me saame kasutada ära seda reaalselt valgust, mis meil siin on. Ehk siis antud juhul meil on hästi värviline ja hästi kirju valgus siin. Välklambiga meil tuleb tavaline valgus, meil kaob ära see valgusefekt ja ISOga tuleb meil müra. Nii et antud juhul meil on siis reaalselt selline värviline valgus, mis meil siin keskkonnas on, ehk siis meil on tabanud valgustingimused ja meil on terav pilt, ehk siis me ei ole kasutanud kõrget ISO ja pilt on müravaba. Aga nagu ütlesin, statiiv soovib sel juhul, kui objekt, mida me pildistame, on paigal pikemat aega. Meie pildistasime siin Ahaa keskuses, näitusel Ahaa meeltesegaduses. See näitus on avatud kuni aprilli lõpuni, ehk on ka teil aega tulla siia vaatama, oma meeli proovida ja miks mitte ka hämaras pildistada. Aga meie lähme siin nüüd hämarast kottimedusse. Vaatame, mis seal on.
mine ära. Ma jäin kooli hästi üles, ma jäin kõndisin läbi. Just tegin. Hommikul.